Jätkame siinkohal Alar Tammingu raamatu ettelugemist Jalutuskäik iseendasse. Ja oleme jõudnud sellise huvitava kohani nagu persona ehk mask. Peaaegu kõik teosed, kus käsitletakse Carl Gustav Jungi poolt psühholoogiasse toodud mõistet persona, alustavad esimest lauset tõdemusega, et persona tuleneb ladinakeelsest sõnast, millega tähistati teatris kasutatavat maski. Teatavasti nii Kreekas kui Roomas kandsid teatrinäitlejad maski, et tuua esile karakteriga kaasnevaid jooni, näiteks last, sõjaväelast, kaupmeest, valitsejat. Alustame seda peatükki selle sama üldlevinud teadmisega ja lisame, et Kreekas ja Roomas ei olnud maski kandmise eesmärgiks peita näitlejat, vaid avada tema poolt mängitavat karakterit. Tänapäeval on psühholoogilises mõistes maski eesmärk eelkõige varjata inimesi, inimese tegelikke mõtteid ja tundeid. Nii nagu näitleja, kes esitab publikule ainult oma rolli ja ei näita seda, mis toimub lava taga, ei taha ka inimene avada oma olemust, millest ta ise pole tihti teadlikki ja hoiab pigem enda ees maski. Mask on meie avalik isiksus ja ümbritseb ego justkui koor ja selle esmane eesmärk on enda kaitsmine välismaailma ebasoovitavate mõjude eest. Sotsiaalseks eesmärgiks on luua suhteid ja kontakte ning väljuda nendest ilma tõsiste haavadeta. Maski varjatud eesmärgiks on peita oma tegelike motiive ning eitada ja varjata inimese tundeid. Eelkõige on inimene maski kandes justkui näitleja, kes etendab teatud rolli. Rollide mängimist hakatakse omandama pärast 6. eluaastat, ehk peale seda, kui suudetakse hakata ennast kõrvalt vaatama ja saadakse aru vanemate ja ühiskonna ootustest ning proovitakse nende järgi toimida. Algselt väliselt esitatud nõudmised muutuvad inimese enda omadeks, ilma et ta ise endale sellest protsessist aru annaks või saaks. Freud nimetab seda superego tekkimiseks, mis siis ülejäänu elu peab lahinguid nii idi kui egoga, kus mõnikord on Westman peal ja piibeleht all ning teine kord vastupidi. Kui idi ja superego terminid on tundmatud, siis soovitan tutvust teha Freudi teooria põhijoontega, sest olenemata teooria vanusest on seal palju igihaljast. Terminite Westman ja piibelehe puhul teha seda sama. Rolli mängitakse nii teadlikult kui ebateadlikult. Ettekandja kohvikus on sobivaks näiteks teadliku rolli mängimise kohta. Temalt lausa oodatakse rolli mängimist. Ta peaks teataval viisil laua juurde tulema, viisakalt menüü ulatama, seejärel tellimuse vastu võtma ja võimalikult palju naeratama ja külalise jaoks olemas olema. Aga seda, et teenindatav võtab külastaja rolli, ei pruugi lauas menüüsid silmitseja ise üldse teadvustada. Ka temalt oodatakse teatavat käitumist. Mask tähendab esiteks seda, et midagi on maski all, mida püütakse varjata. Teiseks seda, et maskiga edastatakse mingit sõnumit või teavet. Tihti kasutatakse maski selleks, et jätta teisele mingi mulje, mis ei vasta tegelikkusele, ega enda süva olemusele ning selleks, et saada mingit hüve või eelist. Teiselt poolt kaitseb mask meid ka välismaailma ebasoovitavate mõjude eest. Kõige tähtsam on maski kandes teada, et kannad maski ja mis on maski kasutamise eesmärgiks ning kas selle kasutamine teeb maailma paremaks paigaks. Rolliga on eelkõige seotud meie töökoht. Ametnikelt oodatakse samuti rolli mängimist ja teataval viisil käitumist. Väga hästi on rolli mängimine jälgitav poliitikute puhul, kus rolli elamine on väga täiuslik. Selged eesmärgistatud kramplikud liigutused, valve naeratus, mis tundub olevat õpikust, pildi pealt omandatud, ideede ja mõttevaba jutt, retoorilised laused, mis neile endile tunduvad filosoofia tipuna. Kõiki neid oskusi arendab poliitik paljude aastate vältel ja muutub lõpuks päris osavaks. Ronald Reagan ei võitnud ameeriklaste südameid mitte oma
geniaalsuse ja intellektiga, vaid Hollywoodist kaasa võetud näitlemisoskustega. Tema ei teinud seda viga, mida teevad algajad poliitikud naeratades. Teatavasti teeseldud naeratuse korral tõmmatakse suunurgad üles poole ja eeldatakse, et positiivne sõnum ongi saadetud. Päris naeratuse korral naeratab aga kogu nägu. Lisaks tekivad kurrud silmade juurde ja seda teiseldud naeratuse korral ei esine. Tugevamad ja psühholoogiast huvituvad poliitikud muidugi teavad seda erinevust ja teadlikult tõmbavad silmad natuke kissi, lootes sellega oma usaldusväärsust suurendada. Ja eks see neil õnnestub ka, just nii nagu Reagan selle oma filmikarjääri ajal selgeks õppis. See, et poliitik mängib rolli, ilneb väga selgelt juba nimetuses poliitik. Kui poliitik oleks võimeline oma maski ära viskama, siis muutuks ta riigimeheks. Poliitika on aga alati seotud olnud tõmbetuultega ja see jääb ka edaspidi nii, hoolimata minu siinsest arvamusest. Töökohaga samastatakse end kõige rohkem ja siin on selge seos, mida kõrgem ametikoht, seda suurem samastumine ja seda enam tuleb töökohal omandatud rolli igapäeva ellu kaasa. Prügi vedaja ei võta oma töökohta igapäevasesse suhtlemisse kaasa, erinevalt presidendist või ministritest, kellega kohtudes ei ole kuidagi võimalik mööda minna nende ametist. Amet on tekkinud kollektiivi koostööst ja on saanud kollektiivi heakskiidu selle ameti pikaajalise kasulikkuse järgi. Inimene aga hakkab käituma nii, nagu tema ise oleks saanud selle heakskiidu ja arvab, et selle ametiga kaasnev ühiskondlik tunnustus on tema isiksuse teene. Inimene kipub oma pikkusele lisama ameti tähtsuse. See on muidugi sama ekslik nagu mõne noore sõnastamata uskumus, et noorus on isiksuslik omadus. Ei ole. Kõik noored ei pruugi vanaks saada, aga kõik vanad on kunagi noored olnud. Võib isegi öelda, et ametikoht on odav kompensatsioon isiklike puudujääkide kompenseerimiseks. Maski kandes ongi kõige suurem oht selles, et see võib näkku kinni jääda. Inimene ise ei pruugi enam aru saada, et ta käitub kui näitleja ja võtab selle käitumisviisi igale poole kaasa. See on siis olukord, kus raamatupidajana töötav ema nõuab oma teismeliselt tütrelt aru hinnete bilansi kohta ning ettevõtte juht püüab koju jõudes oma abikaasaga suhelda sama suguselt võimu ja käsupositsioonilt nagu tööl alluvatega ning ei taha kuidagi aru saada, et emotsionaalsed hoovused ei ole samamoodi juhitavad nagu rahavood. Need on muidugi äärmuslikud näited. Sest töökoht suudetakse koju jõudes enamasti siiski maha jätta. Reegel on siin lihtne, mida erinevam on inimese töö ja vaba aja olukordades, seda suuremad teadvustamatud sisemised konfliktid inimest rõhuvad ja seda vähem ollakse neist teadlikud. Mäletan oma elu esimest tugevat elamust rolliga seoses. Kui olin lõpetanud ülikooli, asusin tööle toitlustusettevõttesse Mere, aga kuna tegu oli sügava nõukaajaga, siis igas korralikus ettevõttes olid olemas nii partorg kui ametiühingu esimees. Ametiühingut juhtis aga endine sõjaväelane. Tema suhtlemine teiste inimestega oli kogu aeg ühesugune, tundus, et ta on lahinguväljal ja jagab käske. Igat lauset, mis ta lausus, kordas ta kaks korda, hästi selgelt ja kõlavalt. Täpselt nii, nagu sõjaväes oli õppinud. Päris kummaline oli temaga juttu rääkida. Aga huvitaval kombel hakkas siis pihta perestroika ja mul õnnestus näha teda ka muutuste tuule embusesse haaratuna. Muutused olid aga kahjuks ainult temast väljaspool asuvates ühiskonnakihtides ja avalikus arvamuses. Tema mask oli mõranematu. Viimane mälestus. Temast on mul linnahallis toimunud miitingult perestroika toetuseks, kus ta ka sõna võttis ja esitas kõne, mis kubises sõnadest parandada, tugevdada, suurendada, tõhustada, arendada ning kus iga lauset korrati kaks korda. Kõne, mis oli muutuva ajastu vaimuga täiesti vastuolus ja sobis suurepäraselt 20 aastat varasemasse aega ja võib olla ka tänapäeva.
Ka publik sai aru, et midagi on mäda ja hakkas teda poole kõne ajal maha plaksutama. Plaksutamine jätkus kuni kõne lõpuni. Seejärel tuli ta poodiumilt alla ja kohtus minuga endal näol õnni silme ja küsis lapse süütusega, kas tõesti minu kõne inimestele nii meeldis, et nad kogu aeg plaksutasid. Jätsin ta oma siirasse uskumusse ja rohkem ma temast kuulnud pole. Kui välismaailma ja enda ettekujutlus maailmast ei lähe kokku, siis ikka üritatakse kõigepealt välismaailma endale sobivaks moonutada. Persona ei ole mitte sugugi ainult negatiivne element meie psüühikas. Eelkõige on see vajalik sotsiaalsete situatsioonides, kus maski kasutamine annab ettearvatavuse. See on just kui õli, mis takistab inimeste vahelistes suhetes end teiste vastu ära hõõrumast. Tänapäeva põgusates suhtlemissituatsioonides ilma selleta tõenäoliselt hakkama ei saaks. Kujutage ette, et kui küsimusele, kuidas läheb, hakkab inimene pikalt ja laialt seletama, mis tegelikult ta elus toimub. Selle kohta on ka üks nali. Kaks tuttavad, kes pole mõnda aega näinud, saavad kokku ning esimene küsib teiselt. Kuidas läheb? Ah, mis ta siin läheb? Näe, töölt lasti lahti, naine läks ära ja maja põles ka maha. Teine kostab selle peale entusiastlikult ühe mõhõhõhõi ja küsib siis just kui inglise keele kursuselt õpitult tõusva häälega küsimuse ja, aga kuidas muidugi läheb? Enamus suhtlemissituatsioone inimese elus on määratud persona poolt. Vähe on olukordi, kus inimene räägib just seda, mida ta tegelikult mõtleb ja seda, mis talle tähtis on. See teeb muidugi sellised situatsioonid eriti väärtuslikuks. Maski arengule annab suure panuse kool. Seal on selged ootused õpilastele ja õpetajatele. Õpilastel on ülesanne õppida ja täita käske ning õpetajal jälgida, et ei toimuks kõrvalekaldeid õppimisprotsessist. Mõlemad saavad karistada, kui nad eiravad kirja pandud ja kirja panemata norme. Õpetajale sobib, kui õpilane kontrolltöös küsimusele, mis on Pythagorose teoreem, kirjutab päheõpitud luuletuse. Hypotenuusi ruut võrdub kaatetite ruutude summaga ning loeb selle selgeks ära õpitud teadmiseks. Kui aga õpilane kirjutab, see on see, kui võtta kolmnurk, mille üks nurk on täpselt risti, siis kõige pikema külje korrutamisel ise endaga on see summa sama palju kui kokku liites kahe lühema korrutised ise endaga. Siis võib peaaegu kindel olla, et seda vastust ei arvestata. Kuigi teise vastuse andja on esimeses tunduvalt ees nii mõtlemises kui ka abstraheerimisoskustes. Õpetajale annab aga teine vastus võimaluse mängida õpetajat ja öelda istu kaks või õpi definitsioon selgeks. Just kui definitsioon määratleks sisu. Õpetaja rolli mängimine koos alaväärtsuskompleksiga tuli esile ka siis, kui Eestit Eurovisioonil esindanud noor kooliõpilasest laulja sai muusikas endale mitte kõige parema hinde. Ja õpetajal jäi veel õigust ülegi, sest aineprogramm oli ju tegemata. Tähtis ei ole aineprogramm, vaid isiksuse muusikalise võimekuse areng, aga jätame siin kohal kõrvale kooli puudused.